croeso nôl, Mae Bedwyr a Gareth o clwb Jiwdo Pellennig a cwmni awyr Pellennig. Hon ydy'r pedwerydd yn y gyfres o 5. Felly, da ni wedi gwneud 2 dafliad o geisio os o'r garu ac hefyd rhywun yn cyd-destun hunan Amddiffyn. Rwan, da ni ddim yn mynd i ddysgu mwy o dafliadau, chi mae yna 67 i gyd yn y gocio gwreiddiol, 40 yn y gocio diweddar, felly dyna baint o dafliadau sydd, ond newn ni wneud defnyddio'r ddwy dafliad mewn cyd-destun hunan Amddiffyn gwahanol, gobeithio bod yn synnwyr. Okay. Felly, un o'r ymosodiadau, da chi'n gweld yn aml, ond mae'n rhywbeth falle pan chi'n mynd i ymosodiadau mwy difrifol, ydy rhywun yn trio eich crogi chi, eich tagu chi, gyda 2 bys bawd yn erbyn yr Adam's Apple os da chi'n ddyn, neu jyst yn erbyn y corn gwddw os da chi'n ferch. Okay? Rwan, does o ddim rheswm mewn gwirionedd i neb byth farw'r ymosodiad yma, oherwydd dim ond 2 fys bawd, ond i'n droi ti fel arfer bod nhw'n gweld chi, dim ond 2 fys bawd sy'n erbyn y corn gwddw. Mae mreichiau dal yn rhydd a mae gliniau dal yn rhydd. Os gofiwch chi ddim byd o'r wers yma, jyst cofiwch, os da chi'n gallu peidio panicio, gewch chi fwrw nhw wsos nesaf. Okay? Ond newn ni wneud techneg chydig bach mwy o'r ffain na hynny. Felly, ymlaen, peth gyntaf i wneud ydy bres. Okay? Da chi ddim eisiau cael eich gwthio bob man efo hon. Os ti'n gyrru mewn i chi, bres. Okay? Fyny chi pa fraich, na i wneud y fraich dde, oherwydd bod y camera yn fyna. So, braich dde fyny. A sbiwch beth sy'n digwydd, wrth bod y braich dde'n dod fyny, mae'r ysgwyfi yn bwrw 1 o'r bysedd bawd off ym nghorn gwrdd. Okay? Felly mae 1 hanner strangle wedi sortio. Dwi wedyn yn mynd i'r benelyn sy'n gyferbyn. So os dwi'n mynd am braich dde, dwi'n dod lawr ar braich dde Gareth. Draw i'r benelyn a clamp. Okay? Dwi'n rhydd rwan o'r ymosodiad. Os da chi'n cofio faint hyn, gret. Ond bys yn neis gorffen o'n bysau. Rwan, mae Gareth yn expose fy mai ryw raddau, ond dwi ddim eisiau bod rhy agos, so dwi'n mynd i droi rownd chydig bach. Os oes gyda fel llawn pen o wallt, dych chi'n tynnu'r gwallt a tynnu fel awr, neu ewch yn y glist, neu'r trwyn, neu'r llygad. Iawn? Lot o bethau chydwch chi wneud. Ond i ni, fy yma heddiw gan bod ni'n ffrindiau, da ni'n mynd i wneud y tafliad o sot y garu. So dwi'n mynd i gymryd gafel a wneud y tafliad. Dwi'n mynd i wneud unwaith eto i chi gael. Okay? Mewn, fyny, lawr, nes ti'n draw, okay. So, pob tro dwi'n gwneud tafliad, cofiwch, da chi'n mwyn stopio, da chi'n lluchio, da chi eisiau gorffen y peth. Iawn? Wedyn mae gyda chi cloion breichiau, ond gyda chi wedi globu ddysgu reina. Rhaid ddangos ambell un nes blaen yn y gyfres, ond ar y cyfan, gyda chi daron y bydd chi angen gwneud. Okay? Felly, strangle, bres, fyny, lawr, drosodd, a mewn. Okay? Gwych. Jyst i ail ddweud be nes i ddeud yn y fideo cyntaf, sbiwch fel dwi'n rheoli Gareth ar y llawr. Okay? Mae gennau benglin yn ei ystlys i hip dde efo. Mae'r goes yma'n agos i'w ben o. Okay? Dwi mewn rheolaeth, mae o'r ei ochr a dwi fyny. Dwi ddim drosto fan hyn rhag onedd yn ei rhywbeth. Dwi fyny. Dwi mewn rheolaeth. A mae'r fraich yma gennau, felly os dwi eisiau cloio, coes drosodd, dyna ni, nos da, i'r braich. Unwaith eto yn ei gyfanrwydd. Gwych, diolch yn wrando. Mi welwch chi yn y fideo nesaf.